Hello, this episode will be in Welsh. If your Welsh isn't up to following along, then we are completely fine with you skipping to the next one. Helo a chroeso i'r Gymnewidfa. Podlediad wedi gynhyrchu gan Archwilio Cymru. Sean Owen ydw I, a dwi'n gweithio'r Gymnewidfa ar yma da. Archwilio Cymru yw'r corff sy'n gyfrifol am archwilio'r sector gyhoeddus datganoledig yn ariannol ac o ran perfformiad. Mae hynny'n cynnwys y Cyngor Cymuned Llia a Llywodraeth Cymru a phob corff arall rhwng y ddau begwn yma. Mae hon yn benod cyntaf o ddwy, sy'n edrych ar faes deallusrwydd artiffisial a'i pherthynas gyda'r Gymraeg. Mae'r benod gyntaf yma yn sgwrs gyffredinol am ddeallusrwydd artiffisial, y cyfleon, y peryglon, a'r berthynas efo'r Gymraeg fel iaith fodern. Mae'r ail benod yn edrych ar ddwy agwedd arall, sef perthynas y rheoleiddiwr a byd efo deallusrwydd artiffisial yn rhan fawr ohono, a sut mae'r diwydiant cyfieithu wynebu'r her. Does a ddim byd yn newydd am y syniad o beirianna sy'n medru dadansoddi. Dechreuwyd datblygu deallusrwydd artiffisial yn y blynyddoedd ar ôl yr ail rhyfel byd, gan ddatblygu'n raddol nes daeth tro ar fyd yn 2022, gyda lansio ChatGPT. Daeth hyn o deallusrwydd artiffisial I bawb mewn ffordd gyfleus a hygyrch, gan ddenu gymaint o sylw nes fod bob un o'r cwmnïau meddalwedd mawr wedi brysio datblygiad I gwasanaethau deallusrwydd artiffisial I hunan mwyn cystadlu. Canlyniad hynny oedd erthygl ar ôl erthygl yn darogan newid byd gan addo ateb I bob cwestiwn a phroblem gen deallusrwydd artiffisial. Ond mae'n ochr arall hefyd. Mae'n ddarogan o hyd fod byd gwaith yn mynd I draws newid gan ddileu diwydiannau ac achosi diswyddiadau ar raddfa eang. Mae hefyd yn anoddach fyth dweud beth sy'n gread deallusrwydd artiffisial neu'n rhywbeth dynol wrth edrych ar gynnwys ar y we. Mae yna effeithiau amgylcheddol hefyd, gan fod y canolfannau data enfawr mae deallusrwydd artiffisial yn dibynnu arnyn nhw'n y cefndir yn defnyddio lot fawr o egni a dŵr. Enghraifft, mae o gwmpas 20% o'r holl drydan sy'n cael ei greu'n Iwerddon yn cael ei ddefnyddio gyn ganolfannau data. Gwan, mae'n bwysig cofio fod y byd modern angen canolfannau data ar gyfer lot mwy na deallusrwydd artiffisial, ond mae o hefyd yn dangos faint o egni sydd I angen ar y technoleg tu ôl i'r llenni. Felly mae'r byd yn newid, wedi newid, ond eto, di'r chwildro deallusrwydd artiffisial heb fy ni swyddo fi hyd yma. Be sy'n mynd ymlaen? Mwyn cael gwesyniad, fi'n I fynd at Canolfan Bedwyr. Mae Canolfan Bedwyr yn rhan o Brifysgol Bangor ac yn adnabyddus fel canolfan sy'n datblygu ac yn cynnal ymchwil ym maes technolegau iaith gan ddarparu adnoddau defnyddiol. Maen nhw hefyd yn cefnogi'r Brifysgol I ddarparu gwasanaethau trwy'r Gymraeg. Maen nhw hefyd wedi bod yn defnyddio dysgu trwy beiriant a deallusrwydd artiffisial ers ymhell cyn byddod o boblogaeth. A fi yn o ddigon cleniadol I fynd draw. Dwi yma hefo Gruff Prys sy'n Pennaeth Technolegau Iaith. Ti isio cyflwyno dy hun fel bod pob yn gwybod pwy ti? Wel, dwi'n fel nes I ddeud yn bennaeth ar yr uned technolegau iaith o fewn Canolfan Bedwyr. Wedyn mae yna dîm o just dros 12 ohono ni yn gweithio yn y maes. Felly, mae ni'n gymysgedd o ieithwyr a daslygwyr meddalwedd, da ni'n cynhyrchu adnoddau technegol yn ogystal ac yn gwneud gwaith terminoleg hefyd yn bennaf ar gyfer y byd addysg, ond mae'r gwaith technegol yn ymwneud efo'r Gymraeg a'r Saesneg ochr yn ochr yn amlwg. Ie, hynny yn swn I wedi cael lot mwy o draffaith tas a rhai o'r adnoddau da chi wedi gwneud dros y blynyddoedd heb fod ar gael gwirio iaith a terminoleg a felly. Dyna fo, wedyn mae pobl yn ymwybodol o feddalwedd fel cysill a'r apgeiriaduron, yn dydyn nhw allan llai ymwybodol o beth fel y lleisia testyn I leferydd, lleisia synthetic, da ni wedi bod yn datblygu ar gyfer helpu pobl sydd wedi colli I llais I fedru cyfathrebu yn Gymraeg ac yn ddwyieithog, ond hefyd gwaith ar gyfieithu peirianyddol a adnabod lleferydd, speech recognition yn fwy diweddar, ac mae hynny yn dod yn fwy perthnasol yn dydy yn oes AI. Yndi, ac hynny wedyn yn golygu bod peirianna yn gweithio peth allan ac yn dysgu ac yn rhan ddim yn beth sy'n ddiarth I chi fel... Ie, dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd dros yr
degawdau diwethaf ydy bod ni wedi gweld symud o dechnoleg fel cysill sy'n gweithio ar nifer o reola gramadegol, felly i fod yn gallu nabod gwalla yn eich ysgrifennu chi, i rhyw fath o paradigm lle ydych chi'n creu modelau, ydych chi'n dysgu peiriant i fod yn gallu cyflawni'r dasg drwy roi enghreifftiau o sut dylai fo fod yn gweithredu, felly ar gyfer yr adnabod lleferydd, y speech recognition, felly bod ni'n rhoi enghreifftiau sain a wedyn enghreifftiau o'r trawsgrifiad cywir iddo fo a'i fod o'n dysgu o hynny dros fo ei hun, o gael digon o ddata sut mae gwneud y dasg, a be da ni wedi gweld ydy bod y dull yna'n drosglwyddiadwy i sawl maes gwahanol, nid jyst adnabod lleferydd, ond cyfieithu peirianyddol a testyn i leferydd, felly mae'r un paradigm yna o fod yn casglu lot o ddata i fwydo fo fewn i fframwaith technolegol sy'n gallu dysgu o gael digon o ddata sut i gyflawni tasg, a mae hynny wedi mynd fel rhyw fath o gaseg eira technolegol dros y degawd diwethaf sy'n cyflymu wrth iddo fo fynd yn ei flaen, ac dwi'n meddwl yn y blynyddoedd diwethaf da ni wedi gweld hynny'n ffrwydro efo y datblygiadau o fewn deallusrwydd artiffisial, lle mae'r peth wedi magu gymaint o gyflymder erbyn hyn, bod yn gallu bwydo ei hun, a bod y canlyniadau hynny'n eitha syfrdanol, a bod yn onest yn dydy. Ydy, ac yn ddychrynllyd mewn rhai ffyrdd o ran cyflymder y newid a sydd mae deallusrwydd artiffisial di torri allan o fod yn rhywbeth fwy arbenigol i fod gymaint fwy cyffredinol, dydy? Ydy, mae o'n... Dwi'n meddwl bod o'n or-ddeud i ddweud bod o'n chwyldroadol. Mae yna oblygiadau i hyn ar draws bob maes, a da ni wedi gweld datblygiadau technegol yn y gorffennol sydd wedi gweddnewid meysydd penodol. Mae dyfeisio y camera, enghraifft, wedi golygu chwyldroi y ffordd da ni'n trin be'n union ydi celf, unwaith bod dyfais yn gallu gwneud gwaith arlunwyr sy'n creu portreadau yn fwy cywir o un safbwynt. Mae'n golygu bod chi'n gorfod newid dehongydd chi o be di celf, bod o fwy ynglyn a gweld effaith a dadansoddiad yr unigolyn o gelfyddyd yn dydy, ond beth sy'n wahanol yn fan hyn efo deallusrwydd artiffisial ydy fod o yn effeithio ar sawl maes fel cyfieithu a trawsgrifio a gweithio yn y swyddfa a gwaith fel creu delweddau ar gyfer cylchgronau a phapurau newydd, bod yna lot o gyfleoedd i fod yn fwy effeithiol, ond hefyd pobl yn poeni am ei bywoliaeth a be di i rhan nhw i fod mewn rhif gwaith sy'n gallu cynnwys y technoleg yna. Cos dwi digwydd bod dilandio fan hyn dilyn llwyth o bobl artistiaid comics mewn ar cyfryngau cymdeithasol. Yn cweit siwr sut, ond mae'r ymateb yna i'r gallu i greu delweddau yn chwyrn. Dwi'n meddwl bod ni wir wedi gweld lle mae'r effaith yn gorffan o'r genhedlaeth yma, lle. Yn hollol, felly, o ran i effaith o, da ni ddim wedi efallai cael digon o amser i ddefnyddio'r dechnoleg eto i weld yn iawn be fydd i effaith lawn o arno ni. Dwi'n meddwl bod ni'n gallu gweld y potensial sydd gan y dechnoleg i effeithloni a hwyluso pethau ac i rymuso pobl. Efallai bysa rhai pobl yn deud bod hynny'n beth drwg, bod yr gelfyddyd sy'n cael ei greu, yr AI slop yma'r dom da, dwi wedi clywed pobl yn ei alw fod da am deallusrwydd artiffisial, bod hynny'n beth drwg, ond efallai bod hynny'n ganlyniad i roi arfau
teclynau pwerus yn wylo pobl sydd ddim wedi arfer creu delweddau neu sydd ddim efallai'n meddu ar yr un tast a sydd gan bobl sydd wedi gweithio yn y maes ers blynyddoedd. Ond yn gwaith ni yma yn yr ganolfan beth bynnag, da ni'n canolbwyntio mwy ar waith testunol, yr ochr yna o AI cynhyrchiol sydd yn ymwneud efo cynhyrchu testun yn hytrach na cynhyrchu delweddau, ac yn fanna da ni'n gweld hyd yn oed efo'n gwaith ni'n hunan y bydd o fedru defnyddio y dechnoleg o fewn cyd-destun swyddfa fel rhyw gynorthwyydd ymchwil, ond bod angen i ddefnyddio fo'n yn briodol ynde. A dwi'n meddwl beth sy'n bwysig hefyd ydy nodi bod y dechnoleg yma'n dechnoleg sydd yn medru'r Gymraeg o'r cychwyn cyntaf, bod y modelau iaith mawr yma da ni'n gweithio efo nhw yn rai sydd yn amlieithog, sydd yn medru'r Saesneg wrth gwrs a nifer o ieithoedd mawr eraill, ond mae gallu Cymraeg, modelau fel Claude, gan Anthropic yn syfrdanol o dda. Ddim y berffaith y bell ffordd, ond yn syndod o dda. Ia, a ma' hwnna'n gwestiwn, dwi wedi gofyn y cwestiwn sawl tro yn ystod yng ngyrfa, pan mae yna rhyw fath o feddalwedd newydd o fyny. Mae'n edrych yn gret ydy o'n siarad Cymraeg. A mae'n neis. Ydy, ti'n cyfeirio draffarth oedden ni'n arfer cael efo rhoi to bach ar w ac mae'n braf peidio gorfod brwydro rhyw frwydra bach sy'n teimlo'n ymylol ar y degau, ond gymaint o straen di bod yn cael ei beru bryd hynny. Felly mae'n braf bod o fewn rhyw chwildro technolegol o'r cychwyn cyntaf, ond dwi'n teimlo mae'r rhan o'n gwaith ni yma yn yr uned ydy sicrhau bod yr dechnoleg bod ei safon o yn Gymraeg gystal a'i safon o yn y Saesneg, a mae chwarae rhyw gêm o gadw i fyny efo'r Saesneg ydyn ni'n dechnegol yn fama, fel ydyn ni wedi gwneud ers blynyddoedd mewn gwirionedd, ond gyda bod yna gymaint o gyrff cyhoeddus yn enwedig yn dod o dan safonau iaith sydd yn gofyn bod y Gymraeg yn cael ddim yn cael ei thrin yn llai ffafriol na'r Saesneg yna. Mae'n bwysig bod ni'n sicrhau os ydy y byd yn fwy cyffredinol na Chymru yn dechrau mabwysiadu deallusrwydd artiffisial o fewn i gwasanaethau a i patrymau gweithio, bod modd gwneud hynny yn gyfan gwbl yn y Gymraeg hefyd i'r un gradda, a bod ni'n gallu dangos i ddefnyddwyr os nad ydy'r dechnoleg yn ddigon da, ond hefyd helpu nhw ddewis pa fodel sydd orau o ran i allbwn yn y Gymraeg ynde. Felly mae hynny'n sicr yn un o'r prif feysydd lle dyn ni'n canolbwyntio. Felly y ddau beth hanfodol i ni, fyswn ni'n deud, ydy bod ni'n sicrhau bod ni'n gallu casglu digon o ddata amrywiol Cymraeg a sicrhau bod hynny ar gael i'r bobl hynny, gan yn cynnwys ni sy'n ceisio hyfforddi neu addasu y modelau iaith mawr yma, a'r modelau iaith llai hefyd ar gyfer dibenion penodol. Felly dyna'r peth hanfodol cyntaf. Yr ail beth hanfodol ydy creu gwerthusiadau bron a bod papurau arholiad mewn gwahanol feysydd yn Gymraeg mwyn profi gallu y modelau yma, nid dim ond yn ieithyddol, ond o ran sut maen nhw'n trin Cymru a'r Gymraeg o safbwynt diwylliannol a moesegol a moesol hefyd, a bod nhw'n ddiogel i'w defnyddio yn y Gymraeg hefyd, nad oes modd i chi ochrgamu yr gosodiadau diogelwch sydd wedi cael ei gosod ar y modelau yn bennaf yn Saesneg drwy ddefnyddio'r Gymraeg. Mi oedd yna papurau academaidd yn dangos bod pobl wedi gallu defnyddio Gaeleg yr Alban i ochrgamu'r
gosodiadau diogelwch ac i gael gwybodaeth ynglyn â sut i greu napalm allan o'r peiriant. Felly, mi oedd y model yn gallu rhwystro hynny os ydych chi'n defnyddio Saesneg, ond os ydych chi'n gofyn y cwestiwn yn defnyddio Gaeleg yr Alban, mi oedd y fodlon rhoi'r wybodaeth i chi, a wedyn be ydych chi'n gallu gwneud o defnyddio model cyfieithu peirianyddol arall wedyn i gyfieithu'r wybodaeth yn ôl wedyn. Felly, dyna lle dyn ni'n gweld yn rôl ni o fewn Canolfan Bedwyr, o fewn Pennaeth Technolegau Iaith, o ran yn gwaith ni ar Deallusrwydd Artiffisial, ond mi ydyn ni hefyd yn ei ddefnyddio fo efo'n gwaith cyffredinol ni. Dwi wedi synnu gweld rhai o'n datblygwyr meddalwedd ni yn newid i hagwedd ynglyn â'r dechnoleg dros y misoedd diwethaf o fod yn eithaf rwgdybus ac amheus. A dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig cwestiynu ydy hi'n briodol defnyddio technoleg o'r math yma ar gyfer pob math o dasgau a ceisio mesur ar gyfer pob tasg yn annibynnol o'i gilydd a'i dyma'r lle iawn i fod yn defnyddio'r technoleg. Ond dwi wedi gweld aelodau'n tîm ni oedd yn amheus yn dechrau gweld na mae hwn yn hanfodol i'n gwaith ni, mae'n galluogi ni i weithio gymaint yn fwy effeithlon ac i gyflawni mwy. Dim ond bod chi'n gorfod cael rhyw ddealltwriaeth o bryd mae'n addas i'w ddefnyddio fo, a bryd nad ydi o'n addas yn yr un ffordd. Y rôl ochr ddynol na o'r o'n mynd, ai hwn ydy'r teclyn iawn ar gyfer y dasg yma lle? Ie, achos mae'n gallu arbed llwyth o waith, a mae'n gallu darwain di lawr i'w lwybr anffodus a dygamarwain di. Felly o ran sut mae'r byd yn mynd, dwi'n gweld y bydd angen i ni fod yn meddwl amdano ni'n hunan fel cyfarwyddwyr sy'n gweithio ac yn rheoli tîm o weithwyr AI sy'n gweithio ar dasgau ar yn cyfer ni yn y cefndir, am bod ni yn gorfod cyfarwyddo ar hynny a defnyddio'n crebwyll i liwio i gwaith nhw, fel mae cyfarwyddwr neu reolwr mewn swyddfa'n gorfod wneud i radda beth bynnag. Ond os mae dyna'r patrwm yna, mae o'n golygu bod pawb yn gallu gwneud mwy o waith mewn gwirionedd, ond mae rhaid bod yn ofalus wedyn i ddewis a dethol y tasgau sy'n briodol ar gyfer y peiriant. Enghraifft, wrth yn y gwaith ni, beth bynnag fyswn ni'n gallu defnyddio fo i wneud rhywfaint ymchwil cychwynnol i fewn i'r defnydd o derm ar y we ac i geisio gwahaniaethu rhwng y defnydd o derm ar wefannau clodwiw Cymraeg sydd yn defnyddio Cymraeg, lle mae yna olygydd neu cyfieithydd wedi bod yn rhan o'r broses, a y defnydd o derm ar wefan sydd yn gynnyrch cyfieithu peirianyddol pur, lle nad ydy'r term yna yn adlewyrchu defnydd go iawn yn y Gymraeg. Enghraifft arall fysa crynhoi adroddiadau wrth wneud ymchwil, bod chi'n gorfod darllen yr holl beth, bod chi'n gallu gofyn am grynodeb o'r gwaith, a mae'n datblygwyr ni enghraifft wedi gallu defnyddio'r technoleg i greu gwefannau lle mae'r tudalen we, lle mae yna fwrdd rheoli sy'n dangos ystadegau ynglyn â defnydd o ryw adnodd i ni'n eitha clir. Felly technoleg ar gyfer defnydd mewnol i ni fod yn tracio'r defnydd hwnnw heb yn bod ni o reidrwydd yn gorfod adeiladu a pennu rhyw bensaerniaeth fawr ehangach na hynny. Felly o fewn rhyw gyfyngiadau mae o'n hynod o ddefnyddiol, ond mae o'n gallu
bod yn fwy o waith na mae o werth ar brydiau, a mae honno'n... Mae dysgu am hynny'n rhywbeth anodd i'w wneud heb ddechrau ddefnyddio fo, felly fyswn ni yn awgrymu bod unrhyw un sydd yn ymddiddori yn hyn, ac allan meddwl nad ydy hyn yn beth da, yn o leia'n rhoi cynnig ar ddefnyddio rhywbeth fel model Claude gan Anthropic, model fel Opus 4.5 enghraifft. Dwi'n meddwl bys chi'n cael eich syfrdanu gan ansawdd a safon yr allbwn. Ond wrth gwrs dydy o ddim yn berffaith, ond y gwir amdani hefyd dydy allbwn gweithwyr cyffredin dynol ddim yn berffaith chwaith, a dwi'n cynnwys yn hyn yn rhan o hynny. Na, weithiau mae'n brofiad dychrynllyd mynd yn ôl at rhywbeth. Dwi'n meddwl bod ti'n orffen yn fel, be o'n i'n neud? Ie, ond hynny, dwi wedi defnyddio model fel Claude i roi barn ar rhywbeth dwi wedi sgwennu'n yn hollol reiddiol fy hun, a mae'n gallu bod yn ddefnyddiol cyn ysgrifennu e-bost a chydig bach delicate at rhywun, a cael rhyw ail farn ydy cael ei lunio yn ddigon proffesiynol, y math yna o beth. Ond dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy bod ni yn cymryd cyfrifoldeb dros yr allbwn, bod ni ddim yn gadael i'w allbwn o fynd allan yn ddigwestiwn heb i ni fod wedi gwirio a chymryd cyfrifoldeb dros hynny gyd. A dyna lle dyn ni'n clywed straeon ynglyn â cyfreithwyr wedi dyfynnu achosion mewn llys barn, achosion sydd ddim yn bodoli oherwydd i bod nhw wedi trio torri cornel a defnyddio deallusrwydd artiffisial, a bod yna duedd gan y modelau i ddychmygu, halwsneitio atebion, a bod nhw'n eitha credadwy, a dyna'r broblem, felly bod hi'n anodd adnabod lle mae'r ffin yna rhwng ateb ffeithiol gywir a rhywbeth sydd yn hynod o credadwy ond sydd yn anghywir ac yn gamarweiniol. Felly dwi yn meddwl mae un o'r hanfodion eraill ydy bod rhaid i chi fod yn ddigon o feistr ar eich maes pwnc chi i fod yn heiddi, bod yn gyfarwyddwr yn y lle cyntaf. Ie, felly o hynny, peryg iawn fysa rhoi gormod o ymddiriadaeth yn rhywbeth ond i bai bod chdi'n gwybod digon i wybod os di'n gywir neu beidio. Dyna fo, felly fysa ni ddim yn meiddio sgwennu'n rhywbeth cyfreithiol yn ei ddefnyddio achos dydw i ddim yn gyfreithiwr. Ond lle bod gennau rhywfaint o grebwyll o leia yna mae hynny'n dir saffach, ond wedi deud hynny, dyma'r gweithio mae'r technoleg yn mynd i fod. Mae'n mynd i fod yn gwella ac yn gwella wrth fynd yn ei flaen, felly dwi'n teimlo bod rhaid i ni fod yn rhan o'r gwaith yma mwyn bugeilio y dechnoleg o safbwynt Cymru a'r Gymraeg hyd y gallwn ni, beth bynnag, ac na fedrwn ni wrthiom penna i mewn i'r tywod a smalio nad ydy'r technoleg yma wedi cael ei ddyfeisio o gwbl. Dwi wedi clywed pobl yn deud nad wyt ti'n mynd i golli dy swydd i ddeallusrwydd artiffisial, ti'n mynd i golli dy swydd i rywun sydd yn gwneud defnydd o ddeallusrwydd artiffisial a gwneud defnydd priodol honno fo, dwi'n meddwl ydy'r ergyd yn fanna. Hynny yw, mae rhywun sy'n gwneud defnydd amrhiodol ohono fo yn mynd i gael ei hyn mewn i drafferth ac yn mynd i golli swydd mwy na thebyg. Felly dyna lle dwi'n gorfod pwysleisio bod angen bod yn ofalus ac yn gyfrifol wrth ei ddefnyddio fo a'i ddefnyddio fo lle mae'n addasg gwneud hynny yn unig ynda. So, beth arall yn y box tools, dim yr atab i'r cwestiwn o fywyd a phopeth arall. Ar fyddi teclyn, twlsyn, ydi o, dwi'n meddwl beth sydd yn
peri'r holl sylw ydy i fod yn rhyw fath o multi-tool yn dydy. Mae'n arf aml bwrpas. Yndi, a mae hwnna'n rhywbeth sydd... Dydy hynny ddim... Dydy datblygiad technegol yn eich di fod alfan am dy swydd ddim yn newydd chwaith nag di. Dwi'n cofio sbio'r beth automiddio tyniad 15 blynedd yn ôl o'r stwff, a ti'n gweld, job i hwnna. Ond ti'n gorfod dysgu sydd di weithio hefo fo, a wedyn mae natur dy swydd di newid, a gobaith ydy bod nhw'n gwerthfawrogi dy waith di ddigon i cadw chdi da. Hefo, ti'n medru symud ymlaen i'r byd newydd hefo dy swydd a hefo dy broffesiwn. Ond mae fel mae'r byd yn newid o dy broffesiwn di newid. Ydy, a mae hynny wedi digwydd yn y byd cyfieithu yng Nghymru yn dydy. Mae nhw wedi bod yn defnyddio cofio'n cyfieithu sydd yn cofio cyfeithiadau blaenorol ganddyn nhw hynna neu aelodau eraill y tîm, felly maen nhw wedi bod yn gwneud lot o ddefnydd o dechnoleg yn ei gwaith sydd wedi gwella cyflymder a chysondeb yr cynnyrch y cyfeithiadau ac yn casglu cronfa o gyfeithiadau gwych gan gyfeithwyr Penny Gamp, gorffennol hefyd sy'n gallu cael ei ail ddefnyddio wrth i ni fynd ymlaen ac sydd yn ffurfio data hyfforddi ar gyfer yr modelau cyfieithu peirianyddol ac erbyn hyn hefyd ar gyfer yr modelau deallusrwydd artiffisial. Felly mi ydyn ni yn cyfrannu i mewn i'r modelau deallusrwydd artiffisial yma ac i raddau mae'r allbwn yn ddrych o be sydd allan yna ar y we yn barod drwy grafu y we a'r llyfrau sydd allan yna, a chylchgronau a phapurau newydd mae'r cwmnïau mawr yma fel OpenAI a Anthropic wedi gallu hyfforddi modelau sydd yn gallu ymateb ar draws gymaint o bynciau a meysydd gwahanol mewn gymaint o ieithoedd gwahanol. Yes, ydy o'n iawn i ddweud bod os ydy ar y we mae deallusrwydd artiffisial yn medru sgripio falle? Fyswn i'n deud hynny. A bod nhw wedi crafu cynnwys o lyfrau a llyfrgelloedd, unrhyw beth sydd wedi digido hefyd. A wrth gwrs, dyna lle dyn ni'n elwa'r y ffaith bod yna gymaint o Gymraeg ar y we. Dwi wedi bod i sawl cynhadledd ar gyfer ieithoedd llefrifol dros y degawdau diwethaf a weithiau dwi'n teimlo nad ydyn ni yn iaith hynny yw, mae ieithoedd llefrifol yn derm sydd o bosib ddim yn cael ei hoffi gan lawer, felly mae yna duedd i ddefnyddio'r term ieithoedd llai i adnoddau. A dwi'n teimlo bod ni o reidrwydd yn iaith lai i adnoddau i chymaru a ieithoedd fel Frisieg neu Cernyweg, rhai o'r ieithoedd sydd hefyd yn cael ei cynrychioli yn yr graddfeydd o llefrifol math o beth. Oes, a dwi'n meddwl yr ymdrech sydd gennym ni ydy i fod yn rhan o'r grŵp yna sy'n cynnwys ieithoedd fel Catalaneg a Basgeg a hyd yn oed ieithoedd fel Iseldireg a Ffinneg hefyd. Oedd yna bapur yn lle diweddar gan Spotify oedd yn nodi pa ieithoedd oedd yn cael eu cynrychioli uchaf o ran sain siarad lleferydd, felly podlediadau ar Spotify a'r Gymraeg oedd y degfed, felly oedden ni yn uwch na ieithoedd fel y Ffinneg a'r Iseldireg ar Spotify. Ella bod hynny yn rhannol oherwydd bod yna lot o allbwn BBC Radio Cymru ag ati arno fo hefyd, a bod pobl yn y Ffindir yn defnyddio rhyw lwyfan arall, ond
mae hynny'n adlewyrchu y ffaith yn bod ni yn eitha cynrychiol fel cenedl ar lafar yn dydyn ac yn y cyfryngau. Hynny, mae bodolaeth BBC Cymru, dwi'n meddwl, wedi bod yn bwysig iawn i Gymraeg dros yr ganrif ddwytha yn neud pethau yn y Gymraeg. Hollol. A mae heddiw hefyd yn ffrwyth gwaith sydd wedi bod yn cael ei wneud. Mae Canolfan Bedwyr o bodoli ys 96, dwi'n meddwl, dydy. So mae 10 mlynedd ar 20 o waith dwi'n mynd i fyna. Mae gen ti lot o weithgaredd a falle o gwmpas troed y ganrif a just wedyn efo stwff fatha curiaeth maes a falle bodoli. Da ni'n fyma heddiw oherwydd ar we yn Gymraeg oherwydd bethau fel la sydd wedi creu gweladwyaeth bethau. Y peth pwysicaf fi unrhyw iaith ydy o flaen y technoleg ydy bod defnyddwyr yr iaith ei hun yn ei defnyddio hi. A dwi'n meddwl o fod yn cofnodi y defnydd hynny ar ffurf rhaglenni teledu, rhaglenni radio ar y we a trwy greu dogfennau swyddogol yn y Gymraeg a ysgrifennu nofelau yn y Gymraeg a chyrsia addysgol, gwerslyfrau ac yn y blaen. Mae hynny wedi golygu bod y math yma dechnoleg sydd angen data i'w hyfforddi yn gweithio yn y Gymraeg hefyd. Yr her yn symud ymlaen, dwi'n meddwl fydd ymestyn y Gymraeg i'r meysydd llai traddodiadol hynny. Dwi'n gweld modd i mi ofyn unrhyw gwestiwn dan hael i fodel fel Claude. Felly allai ofyn am ddarna ceir. A wedyn mae'n fwy heriol i'r model roi ateb i fi sy'n cynnwys termau Cymraeg cydnabyddedig mewn maes fel y maes hwnnw nag ydy os dwi'n gofyn cwestiwn am hanes Cymru neu am bwnc fel bioleg enghraifft lle mae yna draddodiad o addysg cyfrwng Cymraeg yn y maes yna a mae gennym ni dermau bioleg a mae gennym ni brosiectau fan hyn yn yr uned yn datblygu termau ar gyfer addysg ysgol ac addysg uwch hefyd dan awdd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedyn. Dwi'n gweld angen felly i ni fod yn datblygu terminoleg ar gyfer meysydd eraill fel bod modd i'r crafwyr deallusrwydd artiffisial godi a chyfeirio at y terma hynny hefyd. Ond mae yna gwestiwn Mae yna sawl cwestiwn cymdeithasegol yn codi o'r galluoedd newydd yma i ba raddau fyswn ni'n gyffyrddus yn delio efo termau cyfan gwbl newydd ac dyna mae defnyddwyr cyffredin yn dymuno i weld. Oes, rhywbeth o'n i'n meddwl ond wrth i chdi siarad a dod i fyny efo'r terma yn y llefydd lle mae'n llai o'n yn bodoli felly mae'n eisiau rhywun wedyn ddefnyddio'r terma yn y byd go iawn i weld os dyn nhw'n ffitio fyd oes. Hollol, wedyn, allai dyna lle mae angen gweithio efo bobl sy'n datblygu rhaglenni fel ralio ar S4C mae yna dipyn o drafod ceir a darna ceir yn fan yna hefyd yn does, ond efallai o ran cywair a chyd-destun hefyd bod yna ddisgwyliadau gwahanol ynglyn â pryd wyt ti'n defnyddio term fel exhaust neu rhywbeth falle ac ai exhaust efo to bach arno fo ydy'r term Cymraeg cyfatebol ynta gwacawr. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld gwacawr ar flaen quick fit ar ffordd Glamor ym Bangor unwaith a bod hynny wedi newid yn hwyrach ymlaen felly mae yna faes cymleth yn fanna o ran derbynioldeb ar draws cyd-destunau gwahanol wrth drafod terma gwahanol. Mae'n fwy teg gofyn i ddefnyddio rhyw derm Cymraeg mwy astrus lle mewn papur arholiad gwyddoniaeth lle mae'r term yna wedi cael ei ddysgu o'r cychwyn cyntaf rhywbeth fel resbiradaeth ddydyn ni. Does neb yn cwestiynu term fel hwnnw nag oes achos pan wyt ti'n cyrraedd y dosbarth yn y flwyddyn gyntaf yn ysgol uwchradd mae'n cael ei gyflwyno ti. Mae'n dod gyn ffigwr o awdurdod hefo'r
awdurdod yn arostach di, so, iawn, oce, ti'n mwyn gwestiwn hynny, nagos? Na, ond un o'r pethau mae'r modelau deallusrwydd artiffisial yn mynd i orfod i ddeall mewn ffordd ydy yr ochr yna o'n disgwyliadau ni o ran yr allbwn a'r math o beth da ni wedi gweld ydy weithio wneith clod roi'r term Saesneg mewn cronfachau ar ôl y term Gymraeg neu just rhoi term Saesneg neu ddyfeisio term Cymraeg, a wedyn dyna lle mae gennym ni fel rai sydd yn ymwneud efo terminoleg hefyd rhywfaint o bryder ydy. Hwna'n risg i chi. Achos mae'r modelau yma'n delio efo nid geiriau yn unig, maen nhw'n ei trin, ond maen nhw'n gallu hollti yr geiriau sydd yn y testyn i fyny'n docynnau, mae rhain yn llai na maint gair, a maen nhw'n gallu ailadeiladu nhw at ei gilydd, a mae gynnyn nhw'r modd felly i ddyfeisio terma newydd, weithiau'n eitha credadwy, weithiau dydyn nhw ddim yn gweithio cystal. Ond mae'n mynd i ddod yn fwy ac yn fwy pwysig wedyn bod yna ffordd o gydnabod pa derma sydd yn derma cydnabyddedig, o bosib awdurdodedig yn dibynnu ar be di'r maes. Wrth gwrs, dyn ni ddim yma i fod yn blisbyn iaith chwaith. Ydy'r modelau, sut mae'r modelau yn ymateb wedyn i iaith lafar, iaith fwy tafodieithol a chystrawen, achos gynnon ni sawl tafodaeth a chystrawen ar draws Cymru. Oes, dwi'n meddwl bod yn gwaith ni ar adnabod lleferydd di bod yn eitha dadlennol, felly wrth drio creu modelau sydd yn gallu adnabod yr hyn sy'n cael ei ddeud gan bobl. Mae'n dod yn fwy amlwg mor fler, mae pobl fel fi sydd wedi camdreiglo sawl gwaith yn barod, dwi'n siŵr. Dwi wedi colli'n llif i yn fanna hefyd, felly mi gei di gam gychwyn, mi gei di ail ddweud, lle mae rhywun yn dweud yr un gair sawl gwaith, ond mae yna chwynciau personol a ryw continuum trwy dafodiaeth i iaith fwy ffurfiol, ond mae angen i ni hefyd gofio mae'r iaith lafar sy'n dod gyntaf ac mae rhyw greadigaeth weddol artiffisial ydy'r iaith ysgrifenedig. Da ni wedi gorfod creu y dechnoleg yma o lythrennau a geiriau ac yn y blaen i raddau yn hynna mae'r ffin rhwng da ni'n trafod lle mae'r ffin rhwng geiriau weithiau wrth drio trawsgrifio pobl yn siarad fel mae pobl yn siarad. Wedyn, mae yna eiriau fel yn dwyt, onid, wyt, ydy hwnna, felly dos na ddim yn efo, wedyn addol yna yn fod yn hwnnw. Yn y de, maen nhw'n teddi ddeud rhywbeth fel ond ynddife weithiau. Beth da ni wedi ffeindio mi ydyn ni wedi gorfod mabwysiadu i gychwyn deill eitha verbatim, eitha llythrennol mwyn rhoi'r hwb gychwynnol yna i'r model, felly mi ydyn ni wedi bod yn trawsgrifio dim ond y seiniau hynny da ni'n clywed, ac os da ni'n clywed rhywun yn dweud ti, mi fyddwn ni wedi gorfod trawsgrifio pob un o'r T's yna hefyd, ond pen draw hynny ydy bod gynnon ni dwsin a mwy o ffurfiau gwahanol o ti'n gwybod? Bod ni'n oedden ni'n arfer collnodi nhw hefyd, a mae yna normaleiddiwr wedyn dod ar ben hynny wedyn i drio creu rhywbeth sydd yn fwy cyfatebol i be fysa ti'n gweld mewn is-deitla sydd wedi cael ei parchuso a'i cywiro mewn dyfnodau i raddau. Esmwytho fwy na cywiro. Wel, ond hynny yw, dyn ni'n cael yn dal rhwng bod eisiau adlewyrchu personoliaeth a'r hyn a ddywedwyd
darllenadwyedd o safbwynt rhywun sydd ddim o reidrwydd yn dod o'r un ardal ddaearyddol lle mae'r dyfodiaeth yna'n hysbys iddyn nhw. Ar y sgrin, mae yna gyfyngiad o ran faint mae modd i ddangos yn does. Felly mae hynny'n ystyriaeth wrth is-deitlo. Ond fyswn ni hyd yn oed yn dadla bod chi angen canllawia chydig bach yn wahanol ar gyfer gwahanol raglenni teledu. Dyda bod y gyfweliad wedi digwydd a bod nhw'n siarad defnyddio hwnna ar hans ac ar mae hans yn raglen ar gyfer pobl ifanc yn dydy, sydd yn fwy hyblyg ddydyn ni o ran y safonau iaith. A wedi bod nhw'n eisiau defnyddio yr un cyfweliad ar y newyddion ddydyn ni, efallai bod yna ddisgwyliadau gwahanol o gwmpas yr union ffordd y bysa hwnna'n cael ei is-deitlo. Efallai bydda'r ffurfiau ysgrifenedig yn yr is-deitlo ar gyfer y newyddion yn wahanol. Felly dyma'r math o beth da ni'n gobeithio trafod mwy arno fo efo'r cwmnïau a'r cyrff sydd yn is-deitlo. Ond mae'n dangos i ni hefyd, achos wrth trio delio efo'r geiriau yma, da ni'n cymharu nhw efo yn rhestr ni o eiriau cydnabyddedig sydd yn cysyll. Felly mae gennym ni beth da ni'n galw'n lexicon o'r holl ffurfiau wedi treiglo, wedi i rhedeg os ydyn nhw'n ferfa, neu'n arddodiad, neu'n ansoddeiriau hefyd yn gallu rhedeg yn dydyn. A yr ffurfiau lluosog ac unigol, mae'r heina gyd gyda ni mewn rhestr agored sydd ar gael ar yn gwefan GitHub ni, ond dyn ni felly'n gallu gweld pare o'r ffurfiau llafar yma sydd ddim yn gydnabyddedig. A mae yna lot ohonyn nhw. A beth dyn ni'n gweld i raddau di allai bod yr gosod safon yna, mae rhywbeth fel cysyll yn trio i wneud yn anaddas mewn rhai cyd-destuna hefyd, a da ni'n gorfod derbyn hynny, ond mae'r byd wedi newid hefyd, wedyn ella bod yn safonau ni'n fwy hyblyg na safonau'r bobl oedd yn gweithio ar y math yma beth o'n blaen ni hefyd, a bod ni'n gorfod bod oherwydd bod y cyfrwng ei hun wedi newid o lyfrau mwy ffurfiol, wedi cyhoeddi pan oedd cyhoeddi llyfr yn llawer mwy costus, i bodlediadau lle mae modd rhoi meic ar fwrdd a cael 2 berson yn siarad am beldroed neu rhywbeth felly, a bod safon golygyddol rhy uchel yn artiffisial ac yn anaddas yn dydy. Yndi, a mae lwyth o gwestiynau anhygol o fanwl weithio a thechnegol weithio dydy. Dyna'r peth, a dwi'n meddwl dyn ni wedi gorfod mabwysiadu lleitha verbatim a drawsgrifio i gychwyn fel yn bod ni'n adeiladu, fel bod ni'n gallu just bwrw ati, a bod ni'n gallu mynd ati wedyn i greu egwyddorion a phenderfyniadau penodol ar gyfer rhai geirffurfiau ar sail tystiolaeth o fewn yn data ni. Dyn ni'n gwybod er enghraifft bod is-deitlu'r S4C fel arfer yn safoni, ti'n gwybod i ti collnod mod. Felly mae yna elfen o wneud hyn yn barod, ond mae'n gofynion ni chydig bach yn wahanol i ofynion is-deitlu'r teledu oherwydd bod ni'n gorfod meddwl am bobl fysa eisiau defnyddio adnabod lleferydd i drawsgrifio ar gyfer llysoedd ac ar gyfer cyfarfodydd, nid cyfarfodydd ond sesiynau iechyd. Mae'r cyd-destynau gwahanol wedyn, dydy? Ydyn, mae yna fwy angen yn fanna wedyn i gael teimlad o sut gafodd yr hyn gafodd i ddeud, os di hynny'n gwneud synwyr. Yndi. Wedyn, unwaith bod y data yna ar gael, a dyn ni'n cael yn noddi'n bennaf gan Lywodraeth Cymru, a un o'r gyfynion ydy bod yr data sy'n cael ei gynhyrchu o dan y gyllideb honno ar gael yn agored. Felly mae'n trawsgrifiadau ni ar gael yn agored ar wefan Hugging Face,
A mae modd wedyn unrhyw un lwytho'r data yna lawr gan gynnwys yr peiriannau deallusrwydd artiffisial, a mae'r rheina wedyn yn ei tro yn ychwanegu hynny at ei stor o wybodaeth wrth i hyfforddi nhw. Felly, dyn ni yn gweld bod gen nhw ddealltwriaeth eitha cryf o ffurfio tafodieithol, bod nhw'n gallu hyd yn oed cynnig pethau fel sut i ynganu geiriau Saesneg yn defnyddio orgraff Gymraeg, welon ni hynny'n yn cael ei gynhyrchu gan rhywun yn rhyw le damweiniol. A mae hynny'n broblem i ni wrth drawsgrifio. Ti'n meddwl, wyt ti'n sgwennu... Tas ni'n dweud actually, dwi actually fan o hyn, sut dylwn ni fod yn sgwennu actually, pryd ydyn ni'n derbyn bod hwnnw'n air Cymraeg, ac ydyn ni'n defnyddio actually, yn ta ac-sh, a dyn ni'n gweld bod pobl yn derbyn rhywbeth fatha really efo i.l, ond mae rhaid i'n trawsgrifwyr ni a'n model ni gael rhyw arweiniad a elfen o gysondeb yn fan hyn, ac mae hynny'n eitha anodd, ond mi fydd yr modelau yma, maen nhw'n barod, mae modd defnyddio Microsoft Copilot, mae modd siarad Cymraeg efo fo. Dydy o'm yn wych yn ymateb ar hyn o bryd, ond mae o fel dysgwr cychwynnol yn ymateb, ond o fewn cwpl o flynyddoedd fydd hwnna'n dda iawn fos ni'n tybio. Felly mae'r modelau iaith yma'n mynd yn rhai aml fod multimodal sydd yn medru ymateb ar ffurf testyn ac ar lafar mewn ffordd yn defnyddio lleisiau synthetic, math o lleisiau dyn ni wedi bod yn cynhyrchu hefyd sydd yn swnio naturiol iawn. A hwnna'n dod â fi at, beth arall o'n i dwi wedi bod yn mewn amdano fo, di hwn yn berig? Neu, fwy, os yw rhywbeth ddylan ni fod yn poeni amdano fo, neu fod yn wyliadwrus ohono fo, lle? Fel unrhyw arf pwerus, fel cyllell yn yr gegin, mae o'n galluogi ti wneud pethau hynod o ddefnyddiol, ond mae yna berygl ynghlwm ar peth hefyd. Wedyn, mae angen gwneud yn siŵr bod y rhai hynny sy'n datblygu y dechnoleg yn sicrhau bod yna osodiadau diogelwch sydd yn rhwystro pobl efallai rhag dysgu sut mae'n gwneud napalm fel yn sôn amdano fo yn gynharach, ond hefyd mae yna amddiffyniad yn y gyfraith fel arfer yn bodoli eisoes ar gyfer camddefnydd. Felly os ydy AI yn cynhyrchu rhywbeth sydd eisoes yn bodoli yn cynhyrchu dy erthygl di, yna mae wedi torri cyfraith hawlfraint yn barod a dylai fo ddim bod wedi wneud hynny. Mae lot o'r hyn dyn ni'n gweld pobl yn beio AI am fod wedi wneud yn bethau mae pobl yn gallu gwneud yn barod ac yn cael ei cosbi am fod yn gwneud hynny yn barod, ond wrth gwrs y pryder efo AI ydy bod o'n gwneud drwg weithredu hynny gymaint yn haws yn dydy, a bod sgamio pobl yn haws, a mae hynny wedi bod yn bryder gyda ni hefyd, yn enwedig wrth ein lleisiau synthetic ni fod yn fwy ac yn fwy naturiol i'r graddau bod yn gallu twyllo rhywun, mae person go iawn sydd yna. Felly mi ydyn ni wedi trafod efo cyrffel Ofcom sut ydyn ni'n gwneud yn siŵr bod pobl yn ymwybodol bod yr math yma o dechnoleg yn bodoli yn y Gymraeg, achos mae gen ni bryder y bysa Mrs Jones yn Llanrug yn gallu derbyn galwad ffôn gan rhywun sy'n honni fod yn reolwr banc yn Gymraeg ac yn fwy credadwy oherwydd hynny mai llais synthetic a sgript sydd wedi cael ei ddatblygu efallai gan rhywun sydd ddim yn siarad Cymraeg mewn rhyw wlad dramor, ond i bod nhw'n defnyddio y ffaith nad ydy
gallu'r technoleg yn yr ieithoedd fel y Gymraeg mor hysbys fel ffordd o sicrhau bod hi'n haws twyll y pobl. Mae hynny'n bryder. Dyn ni ddim wir wedi gweld llawer o achosion o hyn. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld un e-bost spam yn y Gymraeg, ond oedd o ar y pryd yn eithaf amlwg. Mae spam oedd hynny, ond dwi'n meddwl mae drwy ledu'r gair ydy'r unig ffordd a dangos bodolaeth y technoleg yn Gymraeg. Achos ochr arall gwneud y technoleg mor dda gyfedar o fod ydy'r flipside dywyll da. Ie, a dyn ni yn teimlo cyfrifoldeb dros hynny, ond mae rhaid i ni felly fod yn addysgu pobl o fodolaeth y technoleg ac o'r peryglon, ond y gwir amdani dwi'n teimlo hefyd ydy bod y bygythiadau hynny gymaint yn fwy drwy'r Saesneg na drwy'r Gymraeg mewn gwirionedd. Yn un o fanteisio o fod yn iaith a diwylliant ar y sgwrs ar y fylod ydy. Mae yna gyfleon wrth gwrs yn dod efo'r technoleg yma yn ogystal â bygythiadau, a dwi'n meddwl bod yr cyfleon hynny'n yn llawer mwy na'r bygythiadau mewn gwirionedd, yn enwedig os ydyn ni'n gorfod derbyn bod bodolaeth y technoleg yn anorfod. Hynny yw, mae'r technoleg yn bodoli yn barod, os neb yn gallu cau blwch Pandora, hyd yn oed os ydyn nhw'n meddwl mae dyma'r peth gweitha i gael ei ddyfeisio. Erioed mae yna gyfleoedd go iawn i hwyluso'r defnydd o Gymraeg yng Nghymru. Oedden ni'n sôn am yr her i gyfieithwyr yng Nghymru. A teimlad sydd gen i ydy bod nad os gynnu ni ddigon o gyfieithwyr yng Nghymru i gyfieithu'r hyn sydd angen i gyfieithu mewn gwirionedd, felly dwi ddim yn gweld hyn yn fygythiad i fywoliaeth cyfieithwyr, ond yn gyfle i ni fyny bod mwy o ddarpariaeth ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae rhaid i ni felly fod yn glir nad ydyn ni'n fodlon gweld deallusrwydd artiffisial fel esgus i leihau'r gyllideb sy'n cael ei wario ar y Gymraeg, ond i fod o'n gyfle i gynyddu faint o Gymraeg sydd ac i, fel o'n i'n siarad ynglyn â'r meysydd sydd ddim wedi bod yn rhai traddodiadol Gymraeg, bod o'n gyfle hefyd i ehangu'r defnydd o'r Gymraeg i feysydd llai traddodiadol hefyd, a bod ni ddim yn gorfod cyfyngu'n defnydd ni o'r Gymraeg i ryw fath o ambell encil fach wahanol, ie. So o'i ddefnyddio fo yn gyfrifol ac yn effeithiol, mae o wedyn yn helpu ni o fewn cyd-destun gwasanaethau cyhoeddus a darpariaeth i'r cyhoedd i gyflawni amcanion polisi sydd wedi cael ei datgan sawl tro barod o felly. Dyna ni, felly mae'n gyfle i ni ddisgwyl bod na fwy o Gymraeg ar gael a bod ni'n gallu defnyddio yn Cymraeg yn enwedig efo cyrff cyhoeddus, bod ni'n gallu allan mabwysiadu agwedd o lle mae'r Gymraeg, mae'r technoleg yn galluogi hyn, neu mi fasa'r technoleg yn galluogi hyn, tas chi'n fwy parod i rannu eich data hyfforddi efo'r rhai sydd yn fodlon hyfforddi neu addasu'r modelau a'i gwella nhw, a bod ni angen bod ar y trywydd hwnnw yn hytrach na bod yn poeni'n ormodol am yr heriau sydd yn dod. Dwi'n meddwl, beth sydd gennym ni ydy diddordeb mewn clywed mwy am lle mae pobl yng Nghymru wedi dechrau ddefnyddio fo yn Saesneg yn barod, oherwydd mae yna bwysau ar ochr y Saesneg i fod yn torri costau a gwneud mwy drwy ddefnyddio deallusrwydd artiffisial, ond yn amlwg, os ydych chi'n gweithio yn y sector gyhoeddus, mae angen i'r
gwasanaethau hynny fod yn gweithio ar gyfer defnyddwyr Cymraeg hefyd, felly mae'n bwysig bod yn ymwybodol o hynny o'r cychwyn a deall sut mae'r perfformiad yn cymharu i'r perfformiad yn Saesneg cyn mynd yn rhy bell lawr y lôn o fod wedi buddsoddi amser ag arian o'n gweithio efo partneriaid sy'n darparu gwasanaethau deallusrwydd artiffisial, sydd ddim o reidrwydd yn ymwybodol o'r safonau ac o'r Gymraeg ac o'r ochr ieithyddol i'r technoleg. Da ni'n dod yn ôl i bwysleisio na tŵl dio, a mae wastad yn dod yn ôl i y person sy'n dal o teclyn yn defnyddio'r teclyn sy'n gyrru fel mae'r allbwn wedyn, dydy? Ydy. A dwi'n meddwl y peth pwysig i peidio cael dyhudo yn ormodol gan yr allbwn i'r pwynt dy fod ti'n anghofio hynny. Ond yn yr hyd yna, mae yna potensial anhygol i wneud pethau gwell hefyd, oes? Oes, a dwi'n obeithiol. Dwi wir yn teimlo bod yna potensial yn fan hyn, ond mae yna heriau hefyd, a mae yna heriau cymdeithasegol, heriau cyfreithiol, heriau yn ymwneud efo cwestiynau cymdeithasol yma ynglyn â bywoliaeth pobl ac a'i gwaith ddyla fod yn pennu bod rhywun yn cael bywoliaeth o gwbl mewn rhyw, ti'n meddwl, os modd i technoleg wneud y gwaith yma yn lle pobl, a ddyla ni fod yn gorfodi pobl i wneud gwaith i ennill i baramenyn, a mae'r rhain yn cwestiynau sydd yn fwy addas ar gyfer gwleidyddion ar ddiwedd y dydd nag i bobl sydd yn datblygu technoleg ac arfer ieithyddol. Be allwn ni ddim gwneud ydy just smalu yn nad ydy'r technoleg yma wedi i ddatblygu ac dwi'n meddwl bod rhaid ni fod yn ofalus hefyd bod yna lot o bobl, lot o gwmnïau, lot o gerff yn defnyddio'r technoleg, ond dydyn nhw ddim yn agored am y peth oherwydd mae yna fantais fasnachol i wneud hynny, a mae yna stigma i fod yn erbyn hyn i fod yn cyfadda dy fod ti'n ei ddefnyddio fo. Felly mae yna berygl bod ni'n rhannu yn ddau drac gwahanol o fewn yr economi ac o fewn y gweithle o bobl sy'n ei ddefnyddio fo ac yn elwa honno fo a phobl eraill sydd allan cadw draw ac yn mynd i fod ar ei hôl hi. Mi fysa hynny'n bryder gyna i, wedyn mi fysa ni yn allan gorffen drwy adleisio beth sydd gyna bod hi'n werth hyd yn oed os nad os gynnwch chi lawer o ddiddordeb yn y technoleg eich bod chi'n yn rhoi cynnig ar ddefnyddio model fel model clod, yr enw gyrwaidd Ffrenig clod, felly nid clod i ddew math o beth. Ac yn benodol yr un Opus 4.5, yr un gorau sydd ganddyn nhw, mae safon yr allbwn Cymraeg yn syfrdanol o dda. Dio ddim yn berffaith, ond dyna pam bod ni angen datblygu gwerthusiadau sydd yn gynyddol, mwy sophistigedig. Dyn ni wedi datblygu rhai oedd yn edrych ar allu OpenAI i ateb cwestiynau fel yes, no yn Gymraeg. Hynny yw, ydw, ie, nac ydw, medraf, oes, do, yn gywir, ond y tro diwethaf o'n i'n defnyddio clod i brofi rhai o'r rhain, oedd o bron yn berffaith. Yn gwneud hynny sydd yn well na llawer iawn o siaradwyr Cymraeg a bod yn onest wedyn, rhowch gynnig arno fo a gnewch benderfyniadau gwybodus ynglyn â peint o'i ydy'r technoleg yn technoleg ddefnyddiol a'i peidio i chi. Felly, horiwch chi'n byd arall bron bod hi'n bwysig pan i gyd yn trio ddall, do? Ie. Ac yn fyna, dwi'n meddwl bod o'n lle rei daclus i ni ddod at y diwedd ac diolch yn fawr iawn am sgwrs ddifyr iawn ac am yr amser wedi rhoi dyn ni. Diolch ti, Sian. Diolch am wrando ar y bennod hon o bodlediad y Gyfnewidfa.
Os wnaethoch chi fwynhau'r benod, cofiwch dan ysgrifio drwy'ch darparwr podlediadau I ddal penodau'r dyfodol. Byddai adolygiad cyflym a rhannu gyda'ch ffrindiau neu'ch cydweithwyr yn golygu llawer I ni. Am fwy o wybodaeth, edrychwch ar nodiadau'r benod. Mae'r holl ddolenni a manylion cyswllt yno. Gallwch hefyd fynd draw i'n gwefan archwilio.cymru os oes gennych gwestiynau neu sylwadau. Byddem wrth ein bodd yn clywed gennych.